Majan byin ai tsin-yam hkrum ai masum ning, Karai Kasang kaw chyeju shakawn, anhte kyu hpyi shaman hkam la ai ten hta, magam bungli hte seng nna mung grai n rau kyindut na re i, ning re lapran kaw nna, kaja nnan ngai grai ahkyak ai ngu let i, tinang a i, ahkying aten hpe jaw let, dai ni na ndai kyu hpyi hpawng hta sa du shang lawm ai yawng hkra hpe, MKBC nawku hpung a gawng malai mung kabu gara hkap tau hkalum la lam tsun mayu hku re. Dai ni nang kaw n sa du shang lawm ai ni mung, magam bungli hte n rau kyindut ai majaw myit gaw grai myit majen du lawm nga na re ngu nna mung, yawng hpe mung kam ai hku re, shanhte hpe mung i, shanhte a i, n sa du shang lawm ai, n lu, nang kaw n shang lawm lu ai lam hpe mung, anhte mung chye na ya hku re ngu nna mung tsun mayu ai. Ndai shara kaw tsap nna hkrung ai Karai Kasang mungga hpe htawn tsun na hkaw hkang lu Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai hku re. Dai ni anhte jawm n-gun atsam la na ga baw hku nna mung, Hkanan hkrun lam ngu ai i, ya ndai hpe KBC amu madu i, kaba rai nga ai Rev. Doctor Hkalam Samson kaw nna mung i, ndai hpe shapru nna KBC shingwang ting hta i, outline ni hpe shi jaw dat let mungga hpe mung tsam ai hku re. Dai hta sara hku nna mung i, ndai kaw shi jaw ai kaw i, tinang hku nna mung bai i, nang kaw na la i, tinang hku nna mung bai jat rai nna, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe dai ni anhte jawm n-gun atsam la ga, ngu nna saw lajin mayu ai. Shawng nnan Chyum daw langai hpe hti mayu ai. Ga Shagawp laika daw ba 21, Ga Shagawp laika daw ba 21 kaji 31. Hpyen gasat ai shani a matu gumra hkyen tawn nga timung, padang lam gaw Yehowa kaw na rai nga ai. Mi kyu hpyi kaw mung lawm sai. Gade laknak, gade kaja, gade hkyen tawn timung, padang lam gaw Karai Kasang kaw na re, ngu ai hpe i, Madu Yesu Hkristu gaw mara dat ya na lam ni gaw, galoi mung tsun i, anhte mung shada da mara dat hkat ra nga. Rai timung, sara dai ni shawng nnan tsun mayu gaw, "We ever forgive but never forget," ndai grai ahkyak ai ngu hpe tsun mayu. Galoi mung mara dat ya ra, rai timung, n mai malap ai. Hpa majaw ta nga yang, dai ni anhte myu sha ni a lam hta nga, ningbaw ningla ni nga, Myen mung a lam hta nga, anhte woi awn ai ningbaw ningla ni mung, shinggyim masha re majaw woi awn shut ai lam gaw nga na sai. Mara dat ya ra, mara n mai gyit hkang ai. Rai timung, n mai malap ai. Labau malap yang, n mai wa ai. Anhte labau hpe gaw n mai malap ai. Dai majaw, we ever forgive, rai ra anhte, but never forget, galoi n mai malap ai. Gara hku byin mat sai. I, dai ni anhte a lam, labau lam ni hpe anhte malap mat yang, n mai mat sai. Dai ni ndai grai ahkyak ai i. Dai ni anhte ga shadawn nga, anhte i, Myen mung madang hku nna yu yang, i, anhte Myen mung a i, shawng daw de nna n hkru n shawp ai ningbaw ningla ni law law rai sai, labau n mai malap ai. I, dai ni anhte ndai lam ni hpe chye ra nga ngu hpe tsun mayu. I, moi gaw i, labau ngu ai hpe kadai ka da nga i, labau ngu hpe gaw dang ai ni sha ka re nga, dai n jaw. Tinang ra ai hku ka wa i, labau ngu ai i, gaw kaja nnan jet ai i, dai ni anhte yawng hkra hku nna labau i, dai ni ndai hpe anhte n mai malap ai, ngu nna tsun mayu. Ya dai ni anhte Myen mung a labau mung masu magaw re ai ni law law nga wa i, shanhte kam ai hku nna, rai timung dai n teng n man ai lam hpe labau hku gara hku ting, dai n teng n man ai lam hpe gaw, kadai mung pat hkum dan lu, lani mi bai dan tawng ai sha re, ndai hpe tsun mayu. Dai ni sara hku nna n-gun atsam jaw mayu hta, dai ni anhte Jinghpaw amyu sha ni, i, n byin ai n re, i, dai ni anhte ni n mai hkrit ai ngu hpe tsun, Jinghpaw ni grai atsam rawng ai re ngu hpe tsun mayu i. Dai ni gaw anhte kalang lang byin wa chye ai, hkrit ai, lama mi sha rai yang jaw ai hpe chye timung, tsun u ngu yang hkrit ai, shinggan de du yang gaw bai aput. I, shawa shawng gaw jaw ai hpe gwi gwi tsun na gaw n tsun gwi nna, shinggan de rai yang gaw, ngai gaw dai hku she ngu gaw bai n tsun gwi ai, kata gaw gaw n tsun gwi ai, i, ndai myit ni anhte hta rawng nga. Dai ni Jinghpaw ni sai kaji ai amyu n re, i, twi tu ai hpe tsun ai n re, sai lung ai hpe tsun ai n re, gwi ai atsam nga. Dai ni Myen mung a labau hpe yu ai shaloi, Myen mung ngu gaw, i, lai wa sai ten hta Jinghpaw ni a marang hta Myen mung asuya ngu hpa n nga sai, Yangon asuya ngu sha nga sai. Myen mung ting hpe Yangon asuya she nga sai. I, Insein yawng hkra Kayin ni yawng madu ting kau sai. Myen mung asuya nga sai, Yangon asuya sha nga sai. Dai shaloi i, Jinghpaw ni atsam gade nga i, Myen mung asuya ngu byin wa labau Jinghpaw re, ndai hpe mung i anhte chye ra. Jinghpaw ni yu wa na, Kayin ni hpe wa shakrip kau ai. Dai majaw she Myen mung asuya ya na zawn gring taw ai. I, chyeju hkam la ging ai, chyeju dum ging ai ni hpe malap taw nga, ndai hpe tsun mayu. I, dai ni labau hpe maru marang hku na bai tsun yang, anhte ni gaw bai n chye re shaloi i, anhte hta gaw gara hku rai nga kun i, Myen mung asuya ngu ai hku nna byin wa ai labau Jinghpaw kaw re, ndai hpe tsun mayu. Moi, Myen mung asuya, Yangon asuya sha nga mat sai. Yangon Sule hte maga masha jum mat sai. Insein du hkra yawng Kayin ni up hkang wa sai re. Dai ni ndai ni labau re. Dai ni ndai ni hpe anhte n mai malap ai, ndai hpe tsun mayu. Rai timung, shawng na ten hta gara hku byin sai lam mahkra hpe anhte mara dat ya ra. Rai timung, n mai malap ai, ngu hpe mung tsun mayu ai. Dai majaw ya, dai ni hta e anhte n-gun atsam jawm la sa wa ai ahkying aten hta, Hkanan hkrun lam ngu, Hkanan ngu hpe gaw, Hkristan masha langai, Hkristan jet ai wa gaw, i, ndai Hkanan ngu lam hpe gaw, anhte kadai mung na i, Chyum laika labau gaw, Israela amyu masha ni Egutu kaw na Hkanan de rai wa ai, Abraham hpe jaw ai lamu ga rai nga, Karai Kasang jaw ai masat da ya, i, lamu ga, i, sadi, ga sadi, hkauneng hku nna jaw da, i, ndai hpe anhte yawng hkra, i, ndai lam ni hpe chye. Pru Mat Wa laika daw ba 8 kaji 10 kaw 3, Israela masha ni Egutu kaw bawng dung nga kaw nna, Hkanan de rai wa na matu, Karai Kasang, i, kadai hpe, Mawshe hpe bai, i, shaga la nna Israela amyu masha ni hpe woi awn sa wa, Hkanan de bai, i, ndai hku nna rai wa lam hpe tsun mayu ai. Ya dai hta sara hku nna mung, i, tut nna n-gun atsam jaw mayu hta, dai ni anhte Myen mungdan gaw democracy hpyi taw nga, Myen mungdan gaw democracy hpyi taw nga wa, Myen mung ni democracy n lu ga na hpyi taw n re, ndai hpe ma chye na hkum mayu ai. Dai ni kalang lang anhte gaw, Myen mung gaw ya naw kaji ai ma ni gaw, labau laika hku mung, i, anhte laika hti nga yang mung, i, tamai ni nga yang mung, loi li masu, i, da ai rai, labau hti nga yang mung, atsawm n hti, dai ni laika hti gaw bai lagawn re majaw, bai, Myen mung gaw prat ting democracy n lu ga shadu taw na, i, ya nkau mi gaw chye ai ni nga na, rai timung, nkau mi gaw Myen mung democracy n lu ga shadu taw na, Myen mung democracy lu ga sai. Manu mana pyaw hku 1948 kaw na 62 ning du hkra, Tawlan yin kawngsi garai n lung wa shi ten du hkra, 13 ning Myen mung gaw democracy grai rai nna, Ashe Dang Asha gaw manu mana hkyik ai hku Myen mung nga lai wa sai re, ndai hpe tsun mayu. Ga shadawn, Thai nhkan de ngu international airport pa n nga she, Thai ni laga de America sa na gara sa, Myen mung sa na she wa jawn ra, ndai ram rai. 62 ning kaw du hkra Myen mung democracy grai kaba hku lu sai. Singapore mung gaw mungdan pa n nga she, ndai hpe chye shangun mayu ai. Singapore mungdan 1965 ning kaw she, Singapore mungdan lut la ye lu nna shanhte hpang. Myen mung gade ram an sai e. Myen mung labau hku tsun ga nga yang, tatiya Myanmar naingan daw rai nga, dai ten hta. Ya nkau i ma ni anhte labau ni tsun yang, ga saw Myen mung a lam hta, pahtama Myanmar naingan daw garan dat lu. Ya dai ni anhte Chyum laika hpe garan yang, i, hpungtau ni hpe, Chyum laika hpe garan dat yang mung, gara daw, gara daw, kalang ta garan nna sharin ai rai nga, apa pat kalang ta majoi n mai nga, garan gaw, Myen mung a labau hpe mung chye ma yang garan dat, pahtama Myanmar naingan daw hpe chye ma yang, pahtama Myanmar naingan daw hte seng ai labau hti dat, yawng, kadai ta, hkawhkam ni up ai ten, hkawhkam ni up ai ten mahkra Myen mung pahtama Myanmar naingan daw langai shamying da sai. Dutiya Myanmar naingan daw kadai hpe tsun ai? English asuya wa up hkang ai ten, English asuya wa up hkang nna Myen mung hpe mayam shatai nna shanhte up sha ai ten, Dutiya Myanmar naingan daw lai wa sai. Dai kaw na Myen mung ni rawt malan shakut nna lut la ye lu sai, 1948 galoi. 48 kaw na 62 du hkra Myen mung hta democracy grai kaba hku nna Myen mung galu kaba taw sai, ngu hpe tsun mayu. Manu mana hkyik ai hku rai taw sai. Myen mung grai i n byin taw n re, tak kasu jawng kaba Myen mung kaw nga, Yangon kaw nga, yawng hkra Ashe Dang Asha hkan na ni sa lung, manu mana grai hkyik ai hku grai chye ai. I, dai ten hta na tak kasu jawng ma ni pru wa i, laga hkan e jawng hkan e lung hkawm yang, English pronunciation gaw Oxford University na zawn she nga ai, Myen mung ni hpe dai ram she shagrau ai. I, dai hku na shagrau byin ai Myen mung i, dai hku chye ai majaw i, UN i, Kula Tamaka Ukata du hkra kadai byin ai, U Thant i byin taw ai. Dai shi atsam nga na byin ai n re, Myen mung grai hkrak taw na shi hpe dai gaw jaw ai re. Dai ni anhte Jinghpaw ni rai rai, Myen ni rai rai, gade hkrak taw timung, masha kaba shara gaw n mai lu sai. Hpa majaw, Myen mung n hkrak taw, mungdan hpe yu nga ai. U Thant, Kula Tamaka Ukata wa byin ai, hpa majaw byin ai. Myen mung grai galu, Myen mung wa masha ni man hta kasi la mai taw nga, grai tu det taw nga, ning re ai majaw, i, Myen mung a grai galu kaba majaw shi labau shang lu tai, ndai hpe tsun mayu. Dai kaw nna, 62 kaw nna she, ni shara kyu hpyi kaw mung lawm sai. Buchu ji Ne Win i, shi langai a tinggyeng akyu madu sha gaw, shi 26 ning madu kaw sai Myen mung hpe, shi hkrai dai kaw na she, i, galai kashai rai, Tawlanyin Kawngsi nga na up, bai galai, Myanmar Socialist Lansin Party hku na bai, Myanmar Socialist Lansin Party i, Ukata Tamata hku bai rai, dai shi sha re galai kachai. Dai hku up sha nna Myen mung hpe i, dai ni du hkra shi aru arap, dai ni du hkra Myen mung jam jau taw ai, ndai zawn byin ai hpa majaw, lu lai e i, anhte lu ai kaw na grai pyaw sai re, democracy hpyi taw, grai n lu yu ai rai hpe hpyi taw n re, lu da sai rai hpe manang wa la gaw hpe jaw rit lawan bai hpyi taw she re. Dai hte maren anhte Jinghpaw buga mung, i, dai hte maren sha re, tinang hkrai awm dawm madu na ahkaw ahkang nga taw ai shara re. Ndai hku rai nna hkrak nna nga taw ai lamu ga anhte a shara hpe shanhte wa sa la wa majaw, Jinghpaw ni ya she, Jinghpaw mungdan, Jinghpaw buga shara langai hpe hpyi taw n re, ndai hpe chye ra. Anhte a shara hpe shanhte up hkang madu wa la mayu wa majaw, hpyi taw re, ngu hpe mung tsun mayu ai. Dai majaw ndai shanhte a ladat ni, maru marang re, ga zawn anhte bawlung kasup ai nga yang, masha galai na, bawlung kasup na masha galai na nga yang, ga zawn jaw na ma 8 hte 7 galai na, 8 galai sai pru wa, 7 palawng bai hpun na dai masha sha bai shang ai gaw ladat. Masha gaw dai sha shang ai na, palawng sha galai nna shang wa gaw. Masha gaw alan gaw htau sai, 8 pru mat sai, bai shang wa wa 7, palawng 7 nambat bai hpun la na bai shang, dai masha sha, dai ni du hkra, dai hku ladat hte i, rai taw ai, n jaw n ngang ai hku re ai majaw, dai ni anhte Myen mungdan hta mung n pyaw n ngawn byin taw ai, dai ni anhte Jinghpaw amyu sha ni hta mung, ya na zawn zawn re, yak hkak ai lam ni, ndai ni byin taw ai, ndai gaw hpa baw, hpa majaw, ndai labau ni hpe anhte chye ra na re, ngu hpe mung, tsun mayu hku re. Dai re majaw, dai ni anhte a sak hkrung lam hta, i, Israela amyu masha ni Egutu kaw bawng dung ai, i, hpa majaw gara ten kaw na, i, ndai kaw shanhte bawng dung wa ta? Gara hku nna bawng kaw na shanhte lawt wa ta? Israela amyu masha ni Egutu kaw bawng wa dung ai, i, ahkying aten hta, kalang ta bawng hku nna sa dung nna sa wa n re, grai pyaw hkrak ai hku nna wa nga re hpe tsun mayu. Yawsep dai mungdan kaw manu mana arawng aya nga taw ai. Grai pyaw ai hku nna lamu ga hkrak ai shara kaw nga taw, galoi ten kaw na bawng dung ai byin wa ta nga yang, Yawsep hpe n chye ai, i, hkawhkam ni shang wa, Yawsep hpe chye ai hkawhkam ni yawng si ma mat sai. Si ma ai shaloi, i, shaning 430 ning, Yawsep hpe chye ai hkawhkam ni yawng si ma na, n chye ai hkawhkam ni bai rai wa shaloi she, Israela masha ni jam jau nna bawng dung hpang wa re, ndai hpe tsun mayu. Dai kaw na gaw shanhte hpe kashu kasha lu yang mung, ma law wa re majaw, masing hku nna ma ni i shangai ai kaw sat na hku lajang wa sai. Sara gaw mani na anhte ma masat laban shaloi, ma law ai grai kabu ai, matut na mung law law lu ga, shangai ga, n lagawn ga, i, n-gun da ting, ma shangai dik dik, ndai grai, mi anhte projector madun ai gaw ma law law mu ai, n-gun la hpa re ai, dai ma n law wa yang hkrit ra ai. Egutu masha ni, Israela masha ni hpe hpa majaw hkrit wa, ma law law lu ai. Ma manu mana i ma law lu ai. Ma law law lu wa a marang hta ndai kashu kasha, gara ladat hku na ndai ni hpe shamyit na, kasha n lu na ladat hku nna. Dai re majaw i, dai ni anhte amyu sha ni hta mung, kasha i ya anhte lai wa sai i, mani na ten hta ma 200 jan rai nga, ya htining 300 hkawt du wa na re ngu hpe mung kam ai le i, law law lu wa ra i, shakut ga, ndai hpe mung tsun mayu ai. I ndai grai ahkyak ai, shanhte hpa majaw bawng dung wa ta, Mawshe hpe n chye ai hkawhkam ni bai a lakhtak hta dung wa re. Dai ni anhte Jinghpaw amyu sha ni hta mung, mi, i, Jinghpaw ni ngu mung, laksan tinang hkrai madu nga ai shara re. I, English asuya kaw na Myen mung shang wa na Myen mung hpe wa up hkang madu kau sai, Jinghpaw mung de bai wa gasat sai, wa gasat na tingla kaw nna Jinghpaw ni hte re nna shanhte ni yawng up hkang ai ahkying aten, lu lai e lu wa galoi rau sha gara hku, Jinghpaw ni laksan hte up ai, Myen hte kayau na nga nga n re labau gaw, laga ga ai re, mi Myen ni kaw shawng sa ting kau sai. Dai shaloi lu lai e jaw wa na ahkying aten hta, Buchu Aung San gaw, rau sha jawm la ga, anhte gaw, i, Jinghpaw lap mi, i, Myen lap mi maren sha rau sha jawm la na, Pinlung sa chuk yawng hkra myit hkrum nna, Buchu Aung San mung myit hkrum, English asuya myit, atsawm sha myit hkrum nna la wa, asin pye taw sai. Hpa majaw bai ndai zawn byin mat wa ta? Buchu Aung San si mat ai hte U Nu ngu wa i, a majaw, mayak mahkak ni byin mat ai. Buchu Aung San si mat ai a npawt rai nga sai. Shi si mat ai hte hpa n lu galaw sai. Rai timung, mi myit hkrum lamat htu da wu ai gaw shi rai nga, shi si mat ai hte hpang na ni kam ai hku daru shada da hkungga lara hkat ai lam n nga ma ai. Dai majaw, dai ni du hkra ndai majan byin wa ndai re. Jinghpaw ni majan byin ai dai ni du hkra, i, Panglung ga sadi sha hpyi daw nga dai re. Bogyoke Aung San hte yawng myit hkrum nna di, hpang na ni myit n hkrum ai majaw, dai ni Israela amyu sha ni mung, Egutu kaw mi grai pyaw nna nga ai, mayam tai wa, jam jau hkrum wa gaw, Yawsep hpe n chye ai hkawhkam ni pru wa ai shaloi, jam jau hkrum mat ai re. Dai ni ndai lam hte, anhte amyu sha ni, Jinghpaw amyu sha ni a byin ai labau ni grai bung nga ndai lam hpe mung tsun dan mayu hku re. Ya Hkanan ngu ai hpe yu ai shaloi, shi a lachyum ni hpe sang lang ai shaloi, nga chyu de lagat jahku lu ai ga re, nga i. Dai ni anhte Wunpawng sha ni a i lamu ga shara mung, hpa i hkum sum hpa nga ai i, anhte hta lamu ga gaw i grai rai nna, ja sutgan hkum ai, ja sutgan grai hkum ai a marang hta hpaji kaw pa bai gawng kya wa, hpaji n chye ting n ra ai, ja htu sha mai ai, ri gawng sha mai ai, lungseng i tam nna mai ai nga nna, manu mana ndai hpe manu shadan nna galu kaba na matu Karai Kasang ra ai rai timung, nga chyu de lagat jahku lu ai ngu lam hpe tsun mayu sha re hpring ai, Jinghpaw kaw mung i grai rai nna hpring ai i, ndai Hkanan ngu ai i gaw i, Israela ni hpe Karai Kasang jaw ai laksan lamu ga, dai ni anhte Jinghpaw mungdaw mung, Karai Kasang Jinghpaw ni hpe laksan, mi kaw na Jinghpaw ni laksan, Jinghpaw ni madu ai, kadai wa sa up ai, i, hkawhkam kata kaw nga ai n re, ndai hpe, i, anhte hpe Karai Kasang jaw ai lamu ga, dai ni Karai Kasang a kashu kasha ni, i, anhte tai sai, i, Karai Kasang a lamu ga rai sai, i, Karai Kasang a kashu kasha ni nga ai shara gaw chyoi pra ai lamu ga, ndai hpe tsun mayu. Dai ni anhte Karai Kasang hpe kamsham ai ni hpe jaw ai, ga sadi hte Karai Kasang jaw ai, ndai lamu ga re ngu nna mung tsun mayu ai. Karai Kasang majoi sha ndai Israela amyu masha ni hpe i jaw ai, i, ndai Hkanan ngu gaw, Abraham hpe shaga la nna ga sadi hte jaw ai mungdan re. Abraham hpe i Karai Kasang shaga la nna ga sadi hte jaw ai. Nang hpe i ndai lamu ga, i ndai Ningpawt Ninghpang laika daw ba 12 kaji 1 hte 3 gaw, anhte hti yu ga, manu mana Karai Kasang a shaman ga hte jaw da ai lamu ga re. Dai gaw Karai Kasang hpa tsun, nang ndai lamu ga shara kaw nga ai, i ahkying hte, nang hpe dagam ai wa hpe ngai dagam na, nang hpe matsa ai wa hpe ngai matsa na, Karai Kasang daram. Dai ni anhte Jinghpaw amyu sha ni hpe, i n pyaw n ngawn rai nna jam jau shangun nga ni hpe Karai Kasang majoi yu nga na n re, ndai hpe tsun mayu i, majoi n yu nga, Karai Kasang Abraham hpe dagam ai wa hpe dagam kaw na, nang hpe shagrau ai wa hpe shagrau na nga i. Dai ni anhte Karai Kasang a kashu kasha ni re ai majaw, dai ni Karai Kasang a kashu kasha ni i tsin-yam hkrum ai nga i ya, sen mi jan gade jam jau hkrum nga, ndai ni hpe jam jau hkrum nga ni hpe Karai Kasang majoi n yu da, anhte lat yu ga, dai ni mi mahtai mu na re, ngu hpe tsun mayu hku re. Isak hpe ga sadi hte jaw ai lamu ga re. Ningpawt Ninghpang laika daw ba 2 kaji 3 gaw, i, ga sadi hte jaw da ai lamu ga, matut na Yaku hpe ga sadi hte jaw da ai lamu ga, Ningpawt Ninghpang 28 kaji 10, 13 gaw i, ndai Abraham a kashu kasha matu mara tingngam, dai i, Hkanan shara gaw ga sadi hte i Karai Kasang majai nna jaw da ai lamu ga re. Dai hpe shanhte mung makawp maga, dai ni anhte Jinghpaw amyu sha ni mung, anhte hpe jaw da ai lamu ga shara hpe anhte makawp maga, i, ndai Karai Kasang anhte hpe lit jaw da, anhte makawp maga na, galu kaba wa hkra anhte i lit la na, lajang na, anhte hta lit nga ai, ngu nna mung tsun mayu hku re. Dai re majaw, i, Israela amyu masha ni a, i, ndai bawng dung ai kaw nna, i, ndai Hkanan de bai pru sa wa ai ahkying aten hta, Karai Kasang kadai hpe, i, shaga la nna tsatsam, i, Mawshe hpe Karai Kasang shaga la, Mawshe gaw atsam n nga, daw hkrawng sha nga, Karai Kasang gaw shaga la, Mawshe, ngai n-gup nam tsup n rawng ai, Karai Kasang e ngai n byin ai, n gwi ai. Rai timung, Karai Kasang, nang gaw hpa nga ta? Daw hkrawng sha nga, rai sai, dai daw hkrawng gaw atsam jaw ai. Dai ni anhte Jinghpaw amyu sha ni mung, atsam n nga ai, shawng daw de gasat ai, hpa n nga, dumhpau zawn re ni hte laknak n grung ai, i, dai ni na ten hta mung, asuya langai hku nna laknak hte ngang shingdaw n mai na rai nga, laknak n grung ai rai timung, i, Mawshe a daw hkrawng hpa atsam n nga, Hparao a salung sala ni gaw manu mana lakung lakap ni greng ai, i, shanhte hta atsam nga ai. Rai timung, Mawshe a daw hkrawng langai, Mawshe hpa n byin ai langai hpe Karai Kasang dai daw hkrawng hpe atsam jaw ai. Israela amyu masha ni hpe, i, manu mana Ndai Egutu kaw bawng dung ai kaw na Hkanan de du wa hkra, grai ngan re na gasat na pru wa n re. Lamik kumla, Karai Kasang a lamik kumla madun ai, Karai Kasang a mauhpa magam bungli galaw hpe n dang hkam ai majaw, gawt kau ai, lawan pru wa i dat ai. Dai ni anhte amyu sha ni mung, ya gade na hkra wa dang hkam na kun, dai rai nga, shanhte n dang hkam ai, Karai Kasang i shalawt ai, ndai lam hpe anhte teng sha hkam la lu na re. Israela amyu masha ni i gade ning bawng dung ai ta, shi ning 430 ning re. Masha grai i 430 ning bawng dung sa wa ai ahkying aten hta, Yawsep hte madu jan kasha lahkawng mi kaw na Egutu kaw nga taw sai. I, bai wa wa ai ahkying aten, bai i kawa ni hte kahpu kanau ni sa wa 66, Israela amyu masha ni mi 100 du yang 70 hte hpang ai re, Egutu gaw. Rai timung, bai wa wa ai hkrun lam 430 ning na mat wa hpang gaw, masha wa ngan hkrai sha 6000 re, ndai hpe su. Ya i, dai ni anhte amyu sha ni mung, ya, ndai hku na wa ai gara hku, ya nga timung, kashu kasha lu mung n sharam ai. Ya tsin-yam kem hkan na ni mung dai re ai majaw, kem hkan e woi awn ai ni kalang ta gawk kaji ji lahkawng hkawng hkrak hkrak galaw ya, kasha loi kaba sai nga wa, Barat la ngang la de yup, num ngang num de yup, i, shi ning ram re sai kasha kaba ni kanu kawa hte n mai yup sai, masing le masing, i dai. Hpa majaw nga kashu kasha hte yup rau yup yang n lut lat ai, i, ndai kashu kasha lu na gaw mung ning ra wa ai, kashu kasha lu dik dik. Dai majaw kashu kasha mung kem kaw she nga nga timung, ma gara hku i, grai yak na hpa n sha na n-gun n nga kasha ni n lu wa na hkum tsang, law dik dik re. Ndai mung shaman chyeju re. I, dai ni anhte maigan de du nga sai ni mung, grai ahkyak ai, i, kashu kasha law na matu mung grai ahkyak ai. Masha, i, manpower ngu mung grai ahkyak ai. Ya anhte Myen mung de gade nang democracy nga, i, ya gaw hpang wa lam rai nga, i, democracy ngu ai hkrak re kaw na tam gaw, masha atsam grai, masha n-gun grai law ra, masha n law ai ni hpa n mai shamu wa prat re, hpaji n chye ai ni grai yak wa prat re, maga mi de kaja, i, dai kaw na gaw hpaji chye ra, sutgan lu ra, masha law ra, dai ni ndai grai ahkyak ai ngu hpe mung tsun mayu ai. Israela amyu masha ni masha n-gun atsam mung nga ai. I, ndai lam hpe mung tsun mayu ai. Mawshe hpe woi awn nna, shanhte hpe i, Hkanan de woi wa ai. Ning re woi wa ai ahkying aten hpa majaw woi wa ai? Karai Kasang kalang mi ga shaka da sai lamu ga shara gaw shanhte a matu ngu ai, shanhte gara kaw she bawng dung nga ting, dai shara kaw du hkra, ga shaka da sai majaw, Karai Kasang gaw ga sadi n jahten ai, ngu hpe tsun. Karai Kasang kalang mi hkau nem galaw da sai, dai majaw du hkra shanhte hpe shadu ai. Karai Kasang hpe nawku na matu, dai ni Karai Kasang hpe i nawku ai na matu, Karai Kasang gaw ra sharawng awng ai. I, dai re majaw, dai ni anhte Jinghpaw amyu sha ni mung, gara gaw ya masum ning hpring ting chyeju shakawn, Karai Kasang hpe aten hpring shagu nawku ra, Karai Kasang gaw shi hpe shakawn na kungdawn na hpe ra ai. Dai ni anhte kalang nang Karai Kasang hpe shakawn na mahkawn, mahkawn ni hkawn ga nga yang i, praise and worship ni mahkawn ni hkawn ai, hymn ni mahkawn yang, nkau mi n-gup pa n-gam galem ai, n-gam shakawn taw, tsim sha i, nang Karai Kasang hpe shakawn na pa n-gam taw, i, dai ni anhte n-gup pa n-gam galem na majaw e tsap taw ni law law nga, dai ni Karai Kasang hpe shakawn ra ai. Anhte ni n shakawn yang kadai shakawn na, mungga htaw nlung tawng ni shakawn wa na, dai ni anhte shakawn ra ai, ngu hpe, dai ni Karai Kasang Israela amyu masha ni hpe hpa majaw, i, bawng dung ai kaw na shalawt ai ta, shi hpe shakawn ai amyu sha ni re ai majaw shalawt ai re. Dai ni anhte amyu sha ni mung, matut nna mung grau nna shakawn ra ai, ngu nna mung tsun mayu ai. Dai ni Karai Kasang a sasana magam bungli galaw na, shatai na matu, dai kaw na shalawt ai re. Karai Kasang a sasana magam bungli galaw i, mission hkawm na matu, dai ni anhte amyu sha ni ya ndai Karai Kasang a lamik kumla grai dan dawng sai. Ya anhte i awm dawm lu ai, ahkaw ahkang lu ai ahkying aten hta sasana galaw na, hkaw tsun na, sakse hkam tsun dan na grai mai sai. Dai ni Karai Kasang a sasana magam bungli galaw na matu re, ndai hpe mung tsun mayu ai. Dai ni anhte ni langai hkrai hta i Karai Kasang Israela masha ni hpe shalawt ai gaw sasana galaw na matu mung re. Karai Kasang hte ga shaka la da sai masha majaw mung re. Karai Kasang hpe nawku shakawn na matu, dai ni anhte hpe mung Karai Kasang shalawt hkrum ai i amyu sha ni byin tai lu na matu, anhte a myit masin kraw lawang kata hta sasana galaw ai myit masin mung rawng ra ai. Karai Kasang hpe shakawn na myit masin mung rawng ra ai, ndai hpe tsun. Sasana n galaw ai nawku hpung gaw jasi re. I, sasana galaw ra nga, anhte langai hkrai, nawku hpung nga kadai, Karai Kasang a nawku Htingnu re, anhte a hkumhkrang, nang langai hkrai, sasana galaw na, anhte hta myit masin ndai rawng ai ahkying aten, Karai Kasang anhte hpe kaning san ai kaw na mung shalawt na re, ngu nna mung tsun mayu ai. Dai hta Israela amyu masha ni Hkanan hkrun lam de shanhte wa ai ahkying aten hpa majaw 40 ning ting na mat ai ta? Lai wa sai ten hta shanhte dai gaw lit gun sha shara sha re. Kawa ni hku hku ai, i, Egutu kaw gaw Yawsep nga taw ai, dai gaw lit gun sha taw nga ai, nhtoi 40 ya hte kahkrang nna, i, lit gun sha taw nga shara hpe, hpa majaw 40 ning tup Karai Kasang shana gaw da, ndai myit yu shara re, ndai hpe tsun yu. Dai ni Karai Kasang hpa majaw shanhte hpe shana da, shanhte dai de hkawm sa wa ai hkrun lam gaw 40 ning ngu ai, hkawm sa wa ai ahkying aten hta gade ya du na ngu ai, shanhte hta mung, ndai dawdan ai lam n nga i, galoi gara hku re nu, Karai Kasang a lata hta sha ap sai i, shanhte galoi du na masing, shanhte n lu daw da. Hpa majaw sutgan yawng hkra i, ndai dusat yam nga yawng hkra rem bau let shanhte bu htawt sit sa mat ai re, ngu hpe tsun yu. Dai ni anhte numsha ni mung, i, Hkanan hkrun lam ngu hkawm ya, i, nam mali hkan na, i, buga kahtawng kajawng ni, malawng maga yawng hkra dusat dum yek nga, n nga sai yawng hkra htawt nna, i, pru hkawm sa wa sai, i, ning re byin taw nga. Ning re hkawm sa wa ahkying aten hta Karai Kasang a bau maga lam ni hpe, Karai Kasang gade ram atsam rawng ai Karai Kasang a lanawn lakawn ai bau maga lam, shanhte a makam masham hpe Karai Kasang shangang ya, ndai re, generation prat langai galai shai mat ai. I, shanhte shaning 40 ning ngu gaw galai shai mat ai re. Makam masham hpe grau nna shangang ya, Karai Kasang a lamik kumla ni law law hpe shanhte mu mada, nawng hkyeng hka hpe rap ai. Shanhte a atsam hte shanhte lu rap ai n re, hpyen ni hkan nang ai. I, dai hpe Karai Kasang a chyeju, Karai Kasang lanawn ai hte atsawm sha dai hpe lu rap ai. Hpyen ni shingdu kaw shanhte yawng hkra dai hka kaw lup si mat ai, ndai lam ni hpe tsun yu i. Dai ni shanhte i Karai Kasang a lanawn lakawn ai hpe hkrun lam hta shanhte law law sharin la lu ai. Lamik kumla law law i, shanhte shan grai sha mayu law nga yang, htawng i panglai de na u preng dat ya, bat hte manam n kam ga, Mawshe pa naw Karai Kasang hpe ga san san ai. Karai Kasang e gaw mai byin na i ga san san ai, Chyum laika gaw. Hti yu ga. Hpa majaw ta nga yang, masha wa ngan grai sen kru hpe i shan hpyi galoi Karai Kasang gaw shata tup jaw na, bat sing she manam n kam hka jaw na nga galoi, Mawshe n kam wa. Karai Kasang n dang di lu lam nga, latawng hkawng htat hkra, shanhte magrau grup yin hta u preng jahkrat ya, shan sing she manam hka shan sha lu ai. Sha hpa ngang, mana muk i Karai Kasang jaw ai. Shanhte i Karai Kasang a lam hpe law law sharin la lu ai, i ndai lam ni hpe tsun mayu ai. Dai ni anhte amyu sha ni mung, ya ndai byin taw a marang hta, makam masham hta grau nna grai sharin la lu ai. Dai ni myu tsaw share shagan ni mung, i shawng daw ten hta gaw, kadai mung sanat lang ai hte, sanat hpe kam ai na, Karai hpe kam ai hta, sanat hpe grau kam ai. Sanat kaja hpai wa ram grau rai dum, grau kam. Dai ni sanat hpa n re ngu hpe mu mada mat sai, chye sai shanhte. Sanat gaw atsam n nga. Dai sanat gaw Karai Kasang lawm yang she atsam nga, ndai hpe chye sai. Dai ni Karai Kasang a lam law law hpe, dai ni Jinghpaw ni ndaram gade ning na wa ting, asuya hku nna gaw yak wa sai hpa sha na, ndai ni shi hpe shagye ga nga nna she myit wa na, yak wa na hkum tsang grau nna she, Malaysia NKBC nawku hpung lai wa sai shaning hkan e laning mi tup she ringgit mun mi jan jan shagun ai. I, yak wa sai, na wa sai, dai ning grau lu shagun sai. She yak wa yu hte ning grau, i, myit anhte a hkawn e tinang lu ai kaw na lahka shata ting ting na pa lu jaw wa na. I, dai ni ndai re. Dai ni shanhte a myit hku na gaw na wa yang ndai Jinghpaw amyu sha ni hpa sha na, lusha shagye nna sat na kun nga, anhte hpe tsin-yam hkrum nga ni hpe anhte bau ai n re, Karai Kasang bau ai re. Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang bau ai re, hkrun lam gaw i shanhte law law Karai Kasang a lam ndai ni hpe shanhte mu mada lu ai, ngu nna tsun mayu ai. Shanhte amyu lakung law law hte kanawn mazum hku hkau ai lam ni hpe mung lu la mat ai. Shada da, hpa majaw da nga, dai gaw, Egutu kaw nga ai ten hta, shada da kayau nna dinghku de mat sai. Yawsep de ai madu jan, Egutu kaw na rai nga sai. Hpa majaw shi langai hkrai sha Egutu kaw wa nga sai. Shi amyu masha shi gara kaw na la na, mi kaw na Yawsep a kasha ni n nga i, dai gaw yawng hkra kayau taw sai. Yawng hkra i, dai gaw yawng hkra nna laga amyu hte kayau nna re yu pru wa ai ahkying aten hta, laga yawng hkra hte shanhte lachyen chyinghka re nna, grai re nna, English hku nga yang discrimination, manu mana i, garan ginhka re nna i, ndai re lam ni n nga wa, ndai lam. Dai ni anhte amyu sha lam ni hta mung, anhte kalang lang grai i, amyu sha lam yan hta sharawng nna, ya ndai i, Myen ni yawng hkra hpe gasat ai ma n re. Dai ni Myen asuya hpe, asuya hpe she re. Myen asuya hpe Myen ni nan mung grai ninghkap nga, i, n hkrak nga lam hpe adawt nga. Dai ni shanglawt asuya kaw mung, i, Myen hpunau ni law law shang lawm na mung shakut nga. Myen ni nan mung grai Myen hpe adawt ai n re. Up hkang taw nga asuya, Satan nat ndai hpe adawt nga sha re, ndai hpe i anhte chye na ra nga i, kalang lang anhte hta i, ndai manu mana garan ginjan ai i, ndai tsun shaga lam hta discrimination manu mana nga ai zawn ni pyi, dai ni mungkan gaw rai jaw ai. Dai ni ya anhte hpyi ai shanglawt asuya yawng hkra mung mu, Myen mungdan kaw na mung ra sharawng ai democracy re, democracy ngu kaw na hta, ndai discrimination n mai nga nga, i, lut lat lat mai nga, i, ndai rai, kadai mung rai mai nga. Ya dai majaw ya democracy nga, US law hpa hkan e nga, ga zawn mai nga taw rai rai nga, ga zawn anhte shinggyim la sha num sha, la, male and female lahkawng garan da sai. Dai gaw form hpyi gaw, ya nanhte form nkau gaw mu wa na, comma others, dai others kadai hpyi na, nang kaw nga ni gaw n lawm kun, i. Dai others gaw hpa baw lawm ai ta? Shawng na langai gaw, i, lesbian nga, num ni la tai baw masha ni la, num ni la tai nna, i, la hku nna nga sha ni. Ya buga hkan e mung nga ai lu, madu wa hte kasha ni hkawng hku lu ngut sai num ni wa, num hte bai dinghku de taw nga ni, gara hku de kun myit na n hkawn lu i? Anhte gara hku i, ni gaw madu la hte nga yu sai num wa, ya num hte bai dinghku de taw i? Dai zawn re masha mung nga taw, shi na rai rai nga, democracy nga wa na i, ndai manu mana, shi dai hku myit rawng ai i, kanu shangai da dai she rai tim, shi myit dai hte she a dan nga rai rai nga, ya nkau mi gay nga taw i, la ni num tai mayu ai i, num hku nna, ahkyau hku nna tai taw ai ni nga i, ya nkau mi bisexual, lahkawng yan le i, jaw mung jaw ai, tinang mung shagrip ai, jaw mung jaw sha, lahkawng hku nna i, napyan i, nahkwa uk ai baw ni nga, dai hku masha mung nga, langai mi hpan naw nga, transplant, kalang ta galai gaw ai, la wa num galai gaw ai, ting re masha ni nga, kai, form hpyi hkan e rai rai nga, dai ni dai hpe jaw da. Dai ni ndai lam ni, dai ni anhte i, ndai lam ni shanhte Israela amyu masha ni hkrun lam hkawm ai 40 ning na ai ahkying aten hta law law, hpa majaw kaga amyu sha law law hte mung kayau nna, nang gaw hpa baw nga garan ginhka n nga i, ndai lam ni yawng hkra hpe dai ni shanhte sharin la lu ai. Dai ni anhte amyu sha ni mung, ndai lam ni mung, dai ni anhte gade n na ai ahkying aten hta i, anhte shang wa na, anhte madu na shara, dai ni mungkan hte bung ai democracy ngu ai shara hte nga wa shaloi, manu mana i anhte a garan ginhka ai i, ndai ni rai rai nga i, gara hku ahkang jaw ai, ndai ni anhte chye na ra ai ngu hpe tsun mayu hku re. Matut na i, dai ni Israela amyu masha ni a ndai hkrun lam hkawm ai ten hta majan grai gasat ai, pyaw pyaw hte nga n re, masha ni majan hkrai htim ai, majan gasat ai, majan gasat nna shanhte mung i hkrun lam gaw majan i shanhte grai re nna shakut ai. Rai timung, dai shanhte a majan gaw Karai Kasang lawm ai majan re, majan hkrun lam. Dai ni Israela amyu masha ni Amalek masha ni hte hkap gasat ai ten hta, Mawshe ta sharawt nga kawng ntsa gaw dung nna ta sharawt yang dang wa, ta grai su na jahkrat wa yang sum wa, Arun hte Hura ta langai hpra hpra kawaw ya yang majan dang mat ai. Dai shinggan lam hku nga yang gaw i ga shadawn mai byin na, anhte a ndai yu ai sumla, yu ai hku nga yang, ya ta hku nga yang hkam la na zawn gaw nga le i, ya ta hku. Rai timung, yukti hku yang mai byin na zawn n shadu wa, hpa seng ai ta shingdu wa she ta kawaw yang nga na i, Karai Kasang lawm ai majan re ngu hpe tsun mayu. Shanhte a majan n re, shanhte a majan hkrun lam i, shanhte hkrun lam hkawm ai ten hta na gasat ai majan hkrun lam gaw shanhte na atsam hte gasat ai hkrun lam n re, Karai Kasang lawm ai majan hkrun lam re. Yawshu bai woi awn ai gasat ai, jan hpe jahkring kau lu ai. Dai ni atsam ndai ni shanhte gaw, shanhte na Yawshu a atsam n re ndai, Yawshu grai hkrit ai, n gwi ai. Dai majaw Karai Kasang n-gun da ting na myit n-ten shaja hkum hkrit e, nang hkawm sa wa ai lam shagu hta, na a Karai Kasang Yehowa nang hte rau re, jan hpe pa jahkring lu ai, ndai re, atsam hpe jaw ya. Dai ni anhte amyu sha ni a majan mung, Karai Kasang lawm ai majan hkrun lam re ngu hpe anhte myit mu myit hkut, anhte kam ga ngu nna tsun mayu ai. 500 hte lagat 9 lui ai mungdan de shang wa na matu Israela masha ni grai pyaw na aloi sha gat shang wa n re, grai jam jau nna gat shang wa ndai hpe, du shang wa re hpe myit dum shangun mayu ai. Dai ni anhte hpaji janmau langai la na, ga zawn grai academic hte seng ai PhD janmau langai la na, aloi hte sha hpaji janmau dai hpe n lu na re. Aloi hte lu ai hpaji janmau gaw masha ni mung daram n hkap na, grai shakut yang she grai manu dan ai janmau langai lu re. Israela masha ni 500 hte lagat 9 lui ai Hkanan de shang na matu, loi loi hte shang ai n re, grai jam jau nna, shakut nna shanhte shang sa wa re, ngu hpe tsun yu. Dai ni anhte amyu sha ni hta mung, i, loi loi hte gaw n rai taw nga, ya grai jam jau shakut nga, i, ndai gaw, i, dai ni anhte yawng hkra hta, i, hkam jan lu ai atsam mung Karai Kasang kaw na ra ai, i, anhte mung, ya, Israela amyu masha ni gade jam jau ai, yak hkak ai hkrum ai rai timung, Karai Kasang hte rau re majaw, Hkanan de lu shang wa ai zawn, dai ni anhte amyu sha ni mung Hkanan hkrun lam, i, ya, anhte jam jau shakut nga ai rai timung, anhte Karai Kasang lam woi chyeju hta, Karai Kasang lawm ai majan hkrun lam hta, i, hkawm sa re majaw, anhte mung dai htaw tsep kawp, anhte hkrak tup, anhte lu shang wa na re ngu hpe, myit mu myit hkut anhte myit mada shara rai nga ai, ngu nna mung n-gun atsam jaw mayu hku re. Dai hta anhte Hkanan hkrun lam de shang wa ai ahkying aten hta masha gaw hkyen lajang ra, ga zawn Malaysia sa wa na nga yang mung hkyen ra, ya Japan bungli sa galaw na nga ni, Japan de sa na wa n hkyen na sa kadai n nga, Japan laika sharin ra, hkyen ra. I, ya anhte Malaysia she, i, rai timung myit sha gaw hkyen ra, i, Malaysia gaw dung gara hku jam jau ai gara hkyen ra, shara langai mi de shang wa na matu n hkyen lajang ai sha gaw n nga. Dai ni anhte Hkanan hkrun lam de shang wa na matu mung hkyen ra re majaw, shanhte a hkyen ra ai aten ladaw hpe Israela masha ni hpe gaw shaning 40 ning, nam 4 kaw training jaw na hkyen dat ya na dai kaw shang. Dai ni anhte ni mung Hkanan hkrun lam de shang wa ahkying aten hta hkyen lajang ra na re. Anhte a myit masin ni, i, Karai Kasang hpe maju jung ai lam hta, i, atsawm sha myit mu myit hkut kam ai, Karai Kasang hpe sadi dung kam ra, Karai Kasang hpe myit mu myit hkut kam ai myit masin kraw lawang mahkra hte tsawra ngu, Karai Kasang a ga hpe madat ai. Ndai grai ahkya, Jinghpaw amyu sha ni, marai 100 mi madat ting, langai madat ai, dai wa na majaw yawng bai hkala chye re, ndai hpe tsang ra. Langai mi a majaw yawng hkrat sum chye. Shi sha re u ga n re, dai re majaw, anhte a, i, amyu sha ni, kadai rai timung, rai n grai galaw wa ai, kadai rai timung, ai n re wa yang, yawng kaw shadum ra, anhte hta lit nga. Langai mi a majaw yawng hkrat sum ai, shi sha re gaw, anhte 100 ting nga ai, hpa n ra na shadu na, yawng hkrat sum na. Israela amyu masha ni, Hkanan de shang sai, grai pyaw na Hkanan shang sai, Yeriho bum hku hpe adawt kau ai, shanhte na atsam hte adawt ai n re. Karai Kasang chyeju hta aloi sha shang mat ai. Shang mat nna, grai pyaw na nga ai, dai kaw naw wa jasan ra gaw, dai Hkanan kaw shang wa ten hta mare kahtawng kaji ni hpyen ni naw nga, dai Ai mare gaw kachyi sha naw ai masha, masha kachyi masha nga ai dai Ai mare hpe sa gasat ra sai. Dai shaloi shanhte a myit hta mung aloi sha i, ndai hpe sha mung anhte sa gasat kau ga, hkying lam shanhte sa na, i, Ai mare kahtawng kaji hpe sha gasat kau na matu shanhte sa wa ahkying aten, Israela masha ni masha dai Ai mare sa gasat ai ni yawng hkra dai wa hkrat sum mat wa. Dai shaloi Yawshu kalang ta n pyaw sai, shut sai, anhte ni shut sai, kadai rai, langai ngai shut sai, dai galoi sagawn hkawm mat sai, marai langai ngai shut sai ngu na sagawn hkawm na tam ai shaloi gaw, Ahkan wa, Karai Kasang a ga n madat ai. Yeriho bum hku hpya nna shang wa galoi, lanep hpyen majan nna hpa hkum la yaw ngu madat nna, shi tinggyeng ja sutgan ni hpe la wa mayu ai majaw, lanep i hpyen kaw na hkum la ngu hpe la, Ahkan langai ga madat ai majaw, masha hkying lam i, mare kachyi masha nga kata kaw bai, grai pyaw sai ngu madu ai kaw bai hkrat sum mat wa re, ndai hkrit tsang shara re ngu nna tsun mayu. Dai ni anhte amyu sha ni hta mung ndai lam ni sadi ra ai. Dai ni mungdan hpe woi awn ai ningbaw ningla ni Myen asuya mung, dai ja sutgan hpe machyu ai a majaw, hkrat sum taw nga ai, tinang tinggyeng lu na hpe. Dai ni anhte hpe, amyu sha ni hpe woi awn ai ningbaw ningla ni hta mung, i, dai ni langai mi ga n madat ai tinggyeng akyu hpe myit nna, Ahkan tinggyeng akyu myit ai. Tinggyeng akyu Ahkan langai mi myit nna ga n madat na galaw dat ai majaw, Israela amyu masha ni, i, dai Ai mare kachyi sha law hpe sa gasat ai shaloi, hkrat sum mat wa re ngu nna tsun mayu ai. Dai majaw, anhte a asak hkrung lam hta ndai lam ni grai sadi ra na re. Israela amyu masha ni dai kaw du sai, i, grai re nna shanhte pyaw ai nga nna, i, shang lu sai ngu timung, dai kahtawng kaji langai hpe sha sa gasat ai gaw hkrat sum mat wa gaw, marai langai mi ga n madat ai a majaw, dai ni anhte ni yawng hkra mung, anhte hkawng sa madat sai langai mi a majaw, shi sha langai sha re maw, langai sha maw hpa a ye n re hkum shadu, dai langai a majaw yawng hkrat sum hte. Dai majaw anhte myit hkrum ai lam hta yawng hkra rau rai ra na re. I, langai mi mung n mai, galu kaba wa yang mung, yawng hkra rau jawm galu kaba rau, i, anhte jawm madat na, ndai gaw grai ahkyak ai. Ya dai ni anhte a hkyen lajang ai myit masin, tinggyeng akyu n rawng ai i, dai ni anhte a hkyen lajang sa wa lam ni, Karai Kasang a anhte hpe jaw da, Israela amyu masha ni hpe jaw da, tara kanu 10 shadik shatup ra ai. Dai ni gaw ga shaka nnan hte seng sai. Yesu Hkristu jaw ai tara nnan gaw lahkawng sha re gaw, 10 wa n hkan ra sai, lahkawng hkan yang ra mai nga shadu ai. Ga shaka nnan Yesu jaw ai lahkawng gaw tara kanu 10 hte maren sha re. Yesu gaw anhte ga shadawn daw jawng lung yang, tsang 7, tsang 8, tsang 9 nga achyin chup grai chye ai. I, dai sha kadun gaw, law law hpe 10 hpe lahkawng sha galaw gaw sha re Yesu. Tara kanu 10 gaw langai kaw na mali du hkra Karai Kasang hte seng ai sha re. Karai Kasang hpe tsawra na, Karai Kasang shachye hkum naw hkum hku Karai Kasang hte seng ai sha re. Manga kaw na 10, shinggyim masha shada da seng ai sha re. Dai ni Yesu gaw dai hpe kalang ta achyin chup galaw wa dat ai. Langai kaw na mali hpe, Karai Kasang hpe myit masin kraw lawang mahkra hte tsawra u, nga dai langai hte ginchyum kau dat ai. Manga kaw na 10, i, ndai hpe Yesu ginchyum kau dat ai. Na a htingbu wa hpe na a hkum hte maren tsawra u, ginchyum kau dat ai sha. Dai ni ndai tara kanu 10 hpe mung anhte shadik shatup hkan sa ra ai, ndai hpe hkan sa lu hkra, anhte lajang ra ai, ngu nna tsun mayu ai. Yawshu laika daw ba 3 kaji 5 gaw, hpa tsun da ta, dai ni anhte gara hku na hkyen ra ta, ndai chyum daw hpe hti mayu ai. Yawshu laika daw ba 3 kaji 5. Bai Yawshu gaw amyu masha ni hpe, Yehova hpawt ni e nanhte hta mauhpa amu madun dan na ra ai majaw, nanhte a hkum dai chyoi pra, shachyoi shapra da mu, ngu wu ai. Hpawt ni mauhpa amu madun na re, nanhte a hkum hpe shachyoi shapra da mu. Dai ni Jinghpaw amyu sha ni hpe Karai Kasang hpawt ni ngu ai ten hta, mauhpa lamik kumla amu madun dan na rai sai. Nanhte a hkum hpe shachyoi shapra nga mu, Israela masha ni hpe tsun ai. Anhte a hkum hpe shachyoi shapra na grai ahkyak ai. Ndai ni anhte hkyen lajang ra na re, tengman rap ra ai, i, dai ni hpa lam hta mung tengman rap ra ai, sake manawn sha na myit masin n rawng ai, ndai grai ahkyak ai. Ga Shagawp laika daw ba 29, kaji 2 hte 4 gaw, dai ni ndai myit sat lawat ni anhte hta rawng ra. Ga Shagawp laika daw ba 29, kaji 2 hte 4 gaw hpa tsun ai ta? Dinghpring ai ni up yang, mung masha ni kabu nga ma ai. Tara nlang ai wa a ahkang aya lu yang, mung masha ni madai nga ma ai. Tengman ai hku dawdan ai hkawhkam gaw mungdan hpe shagrin nga ai. Sake manawn sha ai hkawhkam wa chyawm gaw mungdan hpe galau up nga ai. Ya anhte nang kaw nga ai, i, ramma shayi shadang sha kanu kawa ni, kadai wa dai ni anhte myu sha ni hpe woi awn na ningbaw ningla tai wa na, ndai, i, galoi kadai wa tai wa na, kadai lu tsun ai, ndai wa gaw ndai kadai lu tsun ai, anhte tai wa na ni sha re. Dai ni anhte langai hkrai tinang dinghku hpe woi awn ai, tinang uhpung uhpawng hpe woi awn ai, dai ni anhte a woi awn sa wa lam hta tengman ai rap ra lam, ndai grai ahkyak ai. Dai ni anhte a, i, mungdan kata hta mung ndai a majaw hkrat sum taw nga re. Woi awn ai ningbaw ningla ni rap ra ai ndai lam n nga majaw, dai ni anhte hta hkrat sum taw nga ai, i, ndai lam ni hpe tsun mayu ai. Dai majaw anhte galaw sa wa ai ahkying aten shawng lam hta anhte gara hku re let, i, langai hkrai, dai ni anhte myu sha ni hta nga ai, i, gara hku re myit sat lawat nga ra ai, ndai lam ni hpe anhte shajin let anhte hkawm sa wa na matu n-gun atsam jaw mayu ai. Jahtum daw maga hku nna n-gun atsam jaw mayu gaw, dai ni anhte Jinghpaw amyu sha ni, i, Karai Kasang a chyeju hte Karai Kasang jaw ai Jinghpaw Wunpawng, i, sha ni hpe jaw ai Hkanan hpe anhte lu sai. I, ya ndai hta anhte madu shang sha wa ai ahkying aten hta, Karai Kasang anhte hpe ga shaka nna jaw da ai lamu ga, i, Karai Kasang hpe anhte shakawn ra nga ai. Anhte ndai shara kaw du sa wa ai, shang sa wa ai ahkying aten hta, sasana magam bungli galaw na anhte hta rawng ra ai. Dai ni Karai Kasang jaw da sai lamu ga hpe anhte ya she anhte hpyi taw nga n re. Moi kaw na lu sai hpe la kau ya ai hpe lawan jaw ngu nna hpyi taw nga. Dai re ai majaw gasat taw nga, i, majoi gasat mayu na gasat ai n re. Ya she n lu nna jaw rit law nga nna, i, majoi hpyi taw nga n re. Hpyi ai ngu mung hpan lahkawng nga, n lu shi hpe hpyi nga. Tinang na la hpe, rai hpe la kau ya nna jaw rit ngu hpyi ai. Jaw rit ngu hpyi na n jaw yang gaw, shakrip hkat ra nga sai. Rai timung, n lu shi ai rai hpe hpyi yang gaw, manang wa n jaw ai nga yang, n mai shakrip ai gaw, shakrip yang anhte mahtang she, manang wa na hpyi mung hpyi na n jaw yang, ngai hpe shakrip wa nga, tara la na rai nga. Ya, tara la n mai mungkan na mung, hpa majaw, anhte a rai hpe shanhte la da hpe, lawan jaw rit ngu, n jaw hkraw majaw, n jaw ai majaw shakrip ai. Dai majaw mungkan na mung dai ni, ndai hpe masat ya nna yu ya nga. Dai ni ndai Jinghpaw ni a byin ai issue gaw, Jinghpaw Myen mung na issue sha n re, mungkan hte seng ai issue byin taw sai, i, ndai re. Dai ni Karai Kasang chyeju hta, i, shanhte jahkring mi lapran gaw shamyit kaw na ngu timung, n mai byin ai, myi hte jaw dan dan leng leng mu sai. Mungkan ting mung ndai a marang hta, Jinghpaw ngu ai, i, Jinghpaw ni atsam nga ai ngu hpe mung chye sai. I, ndai lam ni hpe mung mu mada lu hku re. Dai ni anhte a, i, ndai byin mat wa lam hta, i, sara mi ga nhpaw kaw tsun sai hte maren, laga ga re, i, shanhte hte anhte myi kaw na up ai nga ai lam mung laga ga re, i, ndai lulai lu na ahkying aten hta Bogyo Aung San kaw nna rau sha la ga nga hpe myit hkrum nna hkap la ai. Rai timung, Bogyo Aung San si mat ai marang U Nu kaw nna, i, masu magaw re ai a majaw, dai ni du hkra ndai byin taw nga ai mayak mahkak, i, ndai lam ni re hpe anhte mu mada lu nga sai. Dai hte maren anhte a matut nna, i, ndai lam kaw nna anhte a lamu ga shara Karai Kasang jaw ai hpe, i, jaw rit hpyi nna n lu ai majaw, gasat ai, ya dai ni ninghkap nna galaw ai ahkying aten, ya anhte ndai awmdawm lu na matu shakut shaja sa wa, ya majan byin ai shaning, i, masum ning de rai sai, Jinghpaw ni rawt malan ai shaning manga shaning jan de rai wa sai. Israela amyu masha ni gaw Hkanan hkrunlam hta hkawm ai gaw 40 ning sha re, Jinghpaw ni 50 ning jan de rai wa sai. Galoi gade ram rai na ngu gaw, Karai Kasang lata hta sha re. Rai timung, Israela amyu masha ni 40 ning rai wa ting, 40 ya sha hkawm ai hpe 40 ning rai wa ting, aput apai n nga, hkan nang ai. Rai timung, jahtum aput apai nga wa ai ni, Hkanan de n lu shang ai re. Jahtum hku na shara n-gun atsam jaw mayu gaw, tsawra ai nu wa ni, ramma hpung masha ni, Israela amyu masha ni, 40 ning grai shakut nna rai wa sai gaw, 20 ning lahta na ni hpa majaw n lu shang mat ai ta? Aput wa, na wa yang aput apai tsun wa, kinyu sa yu hkun sai, kinyu sa yu hkun yang, i, marai shi na rapawt gaw, ndai ram galu kaba ai amyu ni hpe gara hku shagrip na, anhte n mai dang ai, anhte gaw kadun, i, kaji kadun rai nga ai, sawn shanhte grai, shanhte a atsam hpe shadu sai. I, lusha n kaja ai majaw mung kadun na sai, mana shara kapung kaw mung tsun ai, lusha ahkyak ai ngu lam. Nam mali kaw hkawm nga re majaw, lusha n greng sai gaw, dum mek ngu mung n lu lu na sai, ma ni mung, i, hpa, i, grai ngan re muk mung n lu sha na sai, lusha n hkrak ai re majaw, kasha ni mung bawng na ram gaw n bawng nna, i, bai kaba wa hpyen la tai ni mung, akyi aka san ai ni lawm na sai, kachyi kadun lusha n hkrak ai re majaw, i, rai nna, ning re majaw, taw, lusha greng nna Hkanan kaw nga taw, nga chyu hte lagat shagu lu ai mungdan hta ngu ni gaw, lusha grai hkrak nga gaw, manu mana hkrak ai lusha sha na nga taw, abawng alang re ni hpe sa yu yang gaw, hkrit mat sai gaw, hkrit mat na n byin ai nga nna, manu mana wa aput ai Mawshe hpe, i, Yawshu hte Hkalep sha, ya jang sa gasat ting dang ai, ngu ai makam nga. Dai re majaw, Karai Kasang kaw na pawt mat ai, i, ndai amyu ngai dai ram lakawn ai, nanhte a hkrunlam kata na majan gaw, nanhte na majan n re, Yehowa Karai Kasang majan re hpe malap ai. Shanhte kaji kadun re nga na, dai re majaw, 20 ning lahta na hkrit myit rawng ai ni, aput apai nga ai ni, atsawm sha Karai Kasang hpe kam ai lam hta maju n jung ai ni, Hkanan hkrunlam de n lu shang mat ai re. Yawshu hte Hkalep gaw maju jung ai, Karai Kasang hpe kam ai majaw, Hkanan hkrunlam de lu shang ai. Dai ni anhte Jinghpaw hpyen la ni mung shadu ai, masum ning na wa yang, lusha gaw n greng yang, garep n rang hkrai kap ai hpyen la mung law law rai wa na sai. Ya anhte a kashu kasha ni mung, i, kyem hkan na ni lusha ya nanhte nang kaw na ma ni gaw, n kam sha asung she jaw sha na re, kanu kawa ni. Htaw de na ni gaw n lu sha. I, shat gaw n ngat ai, kalang nang shat pa kanoi ngat ai, sahtu grai ngat ai, nang de na ni gaw sahtu mung n ngat ai, hpa she sha na, ma ni n sha kam ai, asung sha ra nga, lu sha. I, ning re ai majaw, Jinghpaw ni hpe shada da yu hkat yang gaw, achyang chyang bai san, i, ya Malaysia nga gaw hpraw wa le, i, aw de bai yu yang, nam mali kaw nga marang htu achyang chyang bai san, kara gaw n zen, n rang hkrai hkrai re nna, masha hpe yu yang gaw kam na zawn n rai na re. Rai timung, ndai majan hkrunlam Yehowa Karai Kasang lawm ai majan hkrunlam re. Ndai hpe mung myit dum let i, Israela masha ni shanhte a majan hkrunlam hpe shanhte na shanhte a atsam hte shadu na kam wa shaloi, shanhte n mai byin na ngu nna, Karai Kasang hpe i kam ai lam hta atsawm re nna myit mu myit hkut n kam wa ai ahkying aten aput apai nga shaloi, Hkanan hkrunlam de 20 ning lahta ni n lu shang ai re. Yawshu hte Hkalep kaw na lai nna, dai ni anhte mung yawng hkra, Israela masha ni zawn 20 ning lahta ni n lu shang ai n re sha, dinggai dingla n nga Jinghpaw amyu sha ni yawng hkra lu shang lu na matu, dai ni ndai lam hpe anhte labau hku nna chye sai re majaw, sharai la lu ra sai. I, dai re ai majaw, ndai lam ni hpe chye sai re ai majaw, Israela masha ni a byin wa hku mung, anhte mung byin ai hku n re sha, ndai lam hpe chye sai re ai majaw, Karai Kasang hpe jahtum du hkra maju jung, anhte a wunpawng share shagan, i, ninghkring ni, i, hta garem nrang hte lusha n grung nna akip akap gaw rai na sai, sanat n grung timung, ndai majan hkrun lam gaw Yehowa lawm ai majan hkrun lam re. Hkanan hkrun lam hte Karai Kasang anhte a awng madang Madu Yesu Hkristu hte rau anhte sa wa ai hkrun lam re ngu mungga hpe ndai lam hte n-gun atsam jaw ai, chyeju kaba sai. Wunpawng Hkanan de du sa na, Wunpawng Hkanan de shang sa na. Wunpawng Hkanan de du sa na, Wunpawng Hkanan de shang sa na, gaw htawt gaw rawt, naw shang ga lu, sumwi sadaw hte naw, kawsi hpang gara, naw shang ga lu, mana mu tawng hte hkru, Wunpawng Hkanan de du sa na, Wunpawng Hkanan de shang sa na, myit taw myit hten n rai ga lu, makam masham hte hkawm, aput angun n rai ga lu, hkrun lam hta dam mat na, Wunpawng Hkanan de du sa na, Wunpawng Hkanan de shang sa na. Wunpawng Hkanan de du sa na, Wunpawng Hkanan de shang sa na, gaw htawt gaw rawt, naw shang ga lu, sumwi sadaw hte naw, kawsi hpang gara, naw shang ga lu, mana mu tawng hte hkru, Wunpawng Hkanan de du sa na, Wunpawng Hkanan de shang sa na, myit taw myit hten n rai ga lu, makam masham hte hkawm, aput angun n rai ga lu, hkrun lam hta dam mat na, Wunpawng Hkanan de du sa na, Wunpawng Hkanan de shang sa na, sai salang ni gwi si mayut kau let, Wunpawng Hkanan hkrun lam hkawm sa, Wunpawng